quitaste todo mi dolor, cargaste mi pecado allí, libre soy, no hay más condenación. En la cruz mostraste tu perfecto amor, camino abriste para mí, hoy puedo adorar postrado en tu santo lugar. En cada aroma que sientas en la tierra, en cada amor que reveles con tu mirada, en cada abrazo que entregues, hay una mujer que demuestra que es mujer, mostrando su amor. Cuando ella dice que es cristiana, no está afirmando que es perfecta. Sus faltas son muy visibles, pero Dios cree que vale la pena. Las mujeres son los únicos seres capaces de pensar con el corazón, actuar por la emoción y vencer por el amor. Dios tiene algo muy especial para la mujer, pero sobre todo para las que son madres. La clave para cada problema, una luz para cada sombra, un remedio para cada dolor, un plan para cada mañana y una lluvia de bendiciones cada día. Para una madre no importa la apariencia y el esplendor, la sencillez y la humildad brillan como luz propia cuando son auténticas. Una madre con imaginación es una mujer que no solo sabe proyectar la vida de una familia, la de una sociedad, sino también el futuro de un milenio. Solo el amor de una madre apoyará cuando todo el mundo deja de hacerlo. Solo el amor de una madre confiará cuando nadie otro cree. Solo el amor de una madre perdonará cuando ningún otro entenderá. Solo el amor de una madre honrará, no importa en qué pruebas has estado. Solo el amor de una madre resistirá por cualquier tiempo de prueba. No hay ningún otro amor terrenal más grande que el de una madre. Madre, eres la culminación de las maravillosas obras de Dios, pues al final de 6 días de labor te creó a ti y luego descansó. Madre, eres quien más importa, como la decoración de una rica torta. Eres linda, la belleza en persona, alma de reina, musa inspiradora. Madre, eres como el moño en el regalo, como el doble compás al final del tango, como el diploma del universitario, como la cima de la montaña que escalo. Eres como el broche de oro de un discurso, la conclusión y el remate de un poema, como el final excepcional de una película, como la libertad al cumplir la condena. Contigo Dios coronó toda su obra, no hacía falta nada más en este mundo. Eres la culminación de su magnífico trabajo. Mamá, pienso y sé que eres una gran mujer. De ti he aprendido lo que significa dar y lo más importante que es ser siempre justo con los demás. Me has enseñado a creer en mí y a ser mejor cada día. Tu ejemplo ha tenido una influencia muy positiva en mi vida. Y en tu vida, sé que te gustaría saber que significas mucho para mí. Te amo mucho, mamá. Y estoy feliz de tener en ti una verdadera amiga, la mejor. ¡Feliz Día de las Madres, madrecita mía!